Phasalo TWF ni Twidulmung bai World Environment Day Day 6 June Salmario TWF ni Foundation Day no Twiwi Khumulwng ni Dukmali Hathi Amchaio Khlaijakha clinic asali Pandao Manjakha MDC Gita Debbarma TWF Central Committee ni Achukphangjwk Manihar Debbarma ex-minister Mevar Kumar Jamatia no Khobwi te Kubun Adongrok asali tangbutang no Twiwi koksana ni thangai MDC Gita Debbarma sakha 5 June Salmario engkha World Environment Day abono rugui no Khumulwng ni Dukmali Hathi Khlaijakha clinic aboni logi no Khumfoi school ni boundary bising ko kaijaka bufang busa abono karibo teibo shakha finai 6 June Salmario engkha Tripura mothani buri bodol TWF ni Foundation Day abono teibo dalbidal samung homungyago na horjaka finai sharlo na horjaknai teibo kobangko samung patang abo hai khanai no shaka MDC Gita Debbarma Puilano Chini media rokno belekno hambai ini ni Chini activities obono coverage klainan bagi semini bagi to puilano ang Chini maharajano belekno khulmung yaphado tami bagi hingkai bini Twidulmung bai bini Khorang bai jeng Mevar engelo no samung khanin bagi jeng klainan bagi ba utsaho rman bagi ini especially 5th June jeng samano World Environment Day ya khabar bisho poribesh divos ini ni salo jeng joto jagano Chini Tripura mothani maharajani tagi munuruk sawino jaga thai kreng thayo cleaning choli tongo ye jeng exactly khaimani Chini jaga hangkai Khumulwng headquarter ni songlokno bajo Chini Dukmali bazar tongo bazar surrounding jeng khaileka hangkai khana Chini 6 tarik jon hangkai TWF ni Foundation Day apart from this program orthat TWF ni Foundation Day oboni kese part hisabe tini chen 5th June World Environment Day obono bore sabi bahaino tini cleaning khailekha abon pore plantation kha gai haino hai tini kisa weather bo hamne ko batho khaja a jarang ke tiffin khailekha Chini joto Tripura motha TWF YTF ya khaba Chini student organization ni botongo obai klai chen tino jaga khlaibe meni yagulo borono kicha sokat hisabe ani hamjakmani sokat hisabe khotong kisa baknai je samung khlainai phainai jala phano buri phano jengke samung khlaimani abon yaklo khotong baklainai ye jeng dabu Chini bisingo tongo Chini former tribal welfare minister botongo tongo Chini TWF ni advisor ni member tongo vice president central committee tongo secretary te o jaga ni ngei Chini otro elakaro nai tongnai je kono somoy or sal anytime link hangkai Chini party ni borok ngei o jaga Chini bishurai tongo dolal tongo sudom tong sonjib tarpore modon tarpore Chini TWF ni joto kormi rok o jaga ni borok tongbai gai along with Chini kono bisini chairman rok tongo tini changma baksa o samungo ne dabu jeng tere thai khotong baklainen khaching thambai jeng tini actually World Environment Day oboni upolokhe ang lukorokno obono kesar namu chungo ba kobok namu chungo jeng sak bai thang sak simi clean khai tongo bai india Chini surrounding Chini poribesh jeng clean khai tona nangnai hangkai te kaisa ditiyo tongkai jeng je samung khailai tongmani clean khaimani oboni te kaisa message jengkai hai jengni jibo haino Chini surrounding clean khaikani jengni jibo involvement tongi mano mane ke bo jaga koto chikon ni krei jeng joto mane clean khaikani sak bai thang nijina bedogoi clean khai mano abonon Chini tini ni message sai tino jaga Chini kobangma nogo samung khaya borok khanya nange borok abai borok bahaino khali social media o khai jeng samung khai phunugo obonka obono je jeng Chini surrounding clean khanyan bagi ke bono lachina nangya kono o jaga payment nangya jeng bai thangno sakthare obaike samung khaile mano obono kaise message namu Asalni Pandao Manjakha MDC Gita Debbarma ex-minister Mevar Kumar Jamatia TWF Central Committee ni Achukphangjwk Manihar Debbarma no Khobwi te Kubun Adongrok
Khumulwng ni simi biplopni kokthum Chini Khorang.